Cześć, tu Klaudia. Dzisiaj pokażę Wam matowe usta w kolorze wina w wersji odważnej i rozważnej. Twarz przygotowałam już do makijażu, nakładając na nią podkład i puder, a także konturując odrobiną bronzera. I teraz przechodzimy do makijażu ust. Na początek, aby pomadka nam się pięknie trzymała, nakładam na nią primer, czyli bazę, która utrwali nam pomadkę na ustach. Z tak przygotowanymi ustami przechodzimy do drugiego kroku i nakładam na usta pomadkę matową w płynie. Przy tym kroku nie potrzebujemy konturówki, ponieważ pomadka z takim aplikatorem bardzo ułatwia tutaj sprawę. Czekam teraz chwilę, aż pomadka zastygnie i pierwszy makijaż gotowy. Aby przejść do wersji odważnej tego makijażu, muszę odcisnąć nadmiar pomadki na papierowym ręczniku. I teraz przechodzimy do wykonturowania ust ciemną konturówką. Ciemne pomadki przepięknie wyglądają na ustach pełnych, dlatego też delikatnie powiększyłam usta, wyjeżdżając ponad ich naturalny kontur. I ostatnim krokiem będzie wypełnienie i użyję w tym celu bardzo, bardzo ciemnej czerwieni. Jak wiecie, dostępne są różne kolory i wersje takich pomadek, dlatego możecie wybrać swoją ulubioną, matową płynną albo matową w tradycyjnym opakowaniu. Jak widzicie, obie wersje pomadki są matowe, dlatego w zależności od temperamentu i charakteru możecie wybrać Wasz ulubiony kolor. Dajcie mi znać, co o nich myślicie, a my widzimy się już niedługo. Hej!